Helo a chroeso i'r cwrs Cyfathrebu. Mae'r recordiadau yma yn rhan o ddarpariaeth yr adran HWB Sgiliau Hanfodol gyda'r urdd. Bydd y sesiwn yma'n trafod sut i wirio eich gwaith a defnyddio Cysill. Nodau ac amcanion y sesiwn yw deall y gwahanol dechnegau a chamau i wirio eich gwaith a deall sut i ddefnyddio meddalwedd Cysill yn effeithiol i wirio'ch gwaith. I ddechrau, heb roi unrhyw strategaethau i chi, ewch ati i weld sawl gwall gallwch chi ddarganfod yn y frawddeg yma. Rhowch saib ar y fideo a chymerwch ychydig o funudau i wneud hyn. Gwnewch nodyn ar bapur o'r gwallau wnaethoch chi ddarganfod. Sawl gwall wnaethoch chi ffeindio heb unrhyw gymorth. Mae modd categoreiddio'r prif fathau o wallau. Mae'r allwedd isod o bosib yn rhoi fwy o gymorth i chi ffeindio rhai o'r gwallau sydd yn y darn. Gall fod sillafu. Mae cliw mawr gyda'r sillafu os yw iaith yn y cyfrifiadur wedi cael ei osod yn Gymraeg. Mae'r gwallau yn dod i fyny gyda llinell goch o dditannu nhw. Ydych chi'n gallu gweld unrhyw wallau sillafu ychwanegol? Beth am yr atal nodi? Chwiliwch am y pethau fel collnod, y talnod llawn, y talnod ac yn y blaen ac uwcholeuwch yn wyrdd. Darllenwch y brawddegau. Oes unrhyw frawddegau yn rhy hir neu ddim yn llifo? Uwcholeuwch yn las. Oes yna rai geiriau sydd angen prif lythyren? Uwcholeuwch yn felyn. Yn olaf, chwiliwch os oes unrhyw eiriau angen treiglo. Yn aml, mae pobl yn gweld y rhan yma'n anodd i wirio, ond ceisiwch chwilio am eiriau sy'n achosi treigladau, enghraifft arddodiaid, am, ar, at, i ac yn y blaen, a dy. Bydd meddalwedd bwysig yn nes ymlaen yn gallu helpu gyda hyn hefyd. Sawl gwall wnaethoch chi ffeindio erbyn hyn? A wnaethoch chi ffeindio rhai ychwanegol? A wnaethoch chi weld y gwallau sillafu yma'n goch? Mae rhai yn wallau teipos a rhai yn wallau cyffredin sillafu yn y Gymraeg, enghraifft geiriau sy'n defnyddio i dot, i bedol ac y. Byddwn ni yn edrych yn ystod y sesiwn ar sut gallwn ni ddod o hyd i'r gwallau yma yn ein gwaith. Beth am y gwallau atal nodi mewn gwyrdd? A wnaethoch chi sylwi fod prif lythyren ar goll ar gyfer fy enwi? Neu fod angen prif lythyren ar gyfer iaith? A wnaethoch chi weld fod angen collnod os oes dau air wedi cael eu gwasgu at ei gilydd? Enghraifft, berfau plus yw berfair. A wnaethoch chi weld fod angen atalnod, comas, rhwng geiriau wedi rhestru, enghraifft berfer gorffennol, creu cyflwyniadau effeithiol. Pa dechnegau wnaethoch chi ddefnyddio i weld y camgymeriadau yma? Wnaethoch chi ddarllen llinell wrth linell? Gair am air? Sgimio neu sganio'r holl baragraff? Edrych am yr un fath o wall ar y tro? Dyma rhai o'r strategaethau gallwn ni ddefnyddio wrth wirio ein gwaith ni. Mae'n holl bwysig eich bod yn gwirio eich gwaith cyn ei yrru at eich tiwtor, aseswr neu'n ei rannu yn gyhoeddus. Cyn anfon gwaith, gwiriwch sillafu, gramadeg, treigladau, fod y brawddegau yn llifo ac yn gwneud synnwyr, a bod y gwaith o safon uchel. Pa strategaethau gallwch chi ddefnyddio i wirio eich gwaith? I grynhoi, mae 7 prif gam ar gael i allu gwirio eich gwaith yn effeithiol. Hyd yn hyn, rydyn ni wedi trafod cam 1, sef darllen dros y gwaith yn gyfan gwbl am y tro cyntaf. Yn ail, defnyddiwch offer cyfrifiadur i wirio, enghraifft Cysill, a newidiwch y gosodiadau iaith ar Word i'r Gymraeg. Gall rhai gwallau gael ei darganfod wrth ail ddarllen y gwaith yn uchel, enghraifft os yw brawddeg yn rhy hir neu ddim yn gwneud synnwyr. Yna, gall rhai gwallau sillafu o bosib gael ei gweld wrth ddarllen y geiriau o'r dde i'r chwith. Rydym eisoes wedi edrych ar gam 5, sef edrych ar mathau o wallau, un ar y tro. Enghraifft, gallwch edrych ar sillafu yn gyntaf, yna edrych ar wallau prif lythyren ac yn y blaen.
Cam 6 yw gadael amser rhwng darllen eich gwaith. Mae'n bwysig cael saib i weld unrhyw wallau gyda llygaid newydd. Yna, darllenwch am y tro olaf trwy'r gwaith cyn ei gyhoeddi, ei rannu neu ei anfon at rywun. Cam 1. Darllenwch y gwaith yn gyfan gwbl. Wrth i chi ddarllen y gwaith, efallai bydd gan rai geiriau danlinelliad i gamogam coch. Golyga hyn fod y geiriau wedi cael eu camsillafu. Ar eich llygoden, cliciwch ar y gair gyda'r tanlinelliad a bydd un neu fwy o opsiynau yn ymddangos i'w gwiro. Os nad ydych yn siŵr pa sillafiad sy'n gywir ar gyfer y cyd-destun, ymchwiliwch y gair ar cysgeir neu mewn geiriadur i ddarganfod yr un rydych chi'n ei olygu. Pwynt pwysig i gofio, sicrhewch fod iaith eich cyfrifiadur neu Word, prosesydd geiriau, yn y Gymraeg. Bydd hyn yn helpu gweld gwallau mewn coch ac yn osgoi a autogywiro, autocorrect ar eiriau, enghraifft, i fawr yn Saesneg. Mae yna 2 dechneg darllen gallwn ni ddefnyddio i wirio'n gwaith a darllen y gwaith am y tro cyntaf. Sginio a sganio. Ystyr sgimio yw cymryd cipolwg cyflym. Mae'n dechneg darllen cyflym lle mae'r darllenydd yn talu sylw i'r prif bwyntiau yn y darn yn unig mwyn cael syniad cyffredinol o'r cynnwys. Wrth sgimio, mae'r testun yn cynnwys manylion diangen, straeon, enghreifftiau neu ddata arall wedi tynnu allan yn bwrpasol. Pethau gallwch chi fod yn edrych arno yw penawdau ac isbenawdau, geiriau wedi amlygu mewn bold neu danlinellu, prif allweddeiriau, a'r brawddau cyntaf ac olaf o baragraff. Ystyr sganio yw edrych ar rhywbeth. Mae sganio yn dechneg darllen pan fyddwch yn chwilio am rywfaint o wybodaeth neu destun penodol mewn darn darllen, heb ddarllen y destun yn drylwyr. Felly, pan fyddwch chi'n sganio rhywfaint o ddeunydd rydych chi eisoes yn gwybod am beth rydych chi'n chwilio. Pethau gallwch chi fod yn edrych arno yw enwau, rhifau, dyddiadau a geirfa penodol. Cam 2. Darllenwch y gwaith allan yn uchel neu ar goedd. Mae'r cam yma'n hollbwysig mwyn sicrhau bod y brawddegau'n llifo. Efallai byddwch yn sylweddoli ar frawddeg sydd angen cael ei drosi i wneud synnwyr. Neu byddwch yn rhedeg allan o wynt ac yn sylwi bod angen ychwanegu coma neu tanod llawn. Cam 3. Gwiriwch eich gwaith drwy ddefnyddio Cysill. Mae Cysill yn feddalwedd sy'n gwirio gramadeg. Mae'n gwirio ac yn rhoi opsiynau sillafu, treigladau ac yn awgrymu yr angen am atal nodi yn eich gwaith. Ond, mae Cysill eisiau cywiro popeth, felly mae'n bwysig gwirio beth sydd angen cywiro cyn cytuno. Sut allwch chi ddefnyddio Cysill? Rhif 1. Copiwch eich gwaith o'r ddogfen a'i ludo yn Cysill. Rhif 2. Cliciwch ar gwirio. Rhif 3. Bydd Cysill wedyn yn mynd trwy'r ddogfen gyfan yn cywiro treigladau, camsillafiadau a hyd brawddegau, ond yn gofyn i chi bob tro os ydych yn derbyn y cywiriad hwnnw. Rhif 4. Peidiwch clicio ar cywiro yn syth i bob un. Mae angen gweld beth mae Cysill yn cywiro ac mae angen gwirio os ydy hynny'n gwneud synnwyr yn eich gwaith chi. Rhif 5. Parhewch i gywiro'r ddogfen trwy Cysill tan mae'n dweud wedi gorffen gwirio. A rhif 6. Copiwch y gwaith cyfan o Cysill a'i ludo yn ôl yn eich dogfen chi yn awtomatig. Mae gwasgu Ctrl plus Alt plus W pan mae Cysill ar agor yn gludo'r testun i fewn yn awtomatig ac yn trosglwyddo unrhyw newidiadau nôl. Weithiau, mae darllen o'r cefn i'r blaen mewn brawddeg neu air yn helpu gweld gwallau sillafu neu deipio. Mae hefyd yn dda i weld geiriau sydd yn y drefn anghywir mewn brawddegau. Enghraifft, beth ylai sillafiad y gair yma fod? Fe welwch fod gwall sillafu neu deipio fan hyn a bod angen datrys hyn.
Rydym eisoes wedi trafod y cam yma, ond mae'n bwysig weithiau sydyn ni wedi darllen ein gwaith dro ar ôl tro i ddefnyddio'r techneg darllen sganio ac edrych yn benodol ar wallau cyffredin yn ein gwaith. Edrychwch os oes y talnod llawn yn y lle cywir, os oes angen prif lythrennau am enwau, llefydd pobl ac yn y blaen. Yn bersonol, dwi'n berson sy'n gorfod gwirio fy nhreigladau, felly gallwch fod yn edrych ar sbardyn y treiglad hynny yn eich gwaith, enghraifft, a gwirio y math o dreiglad sydd angen ar gyfer y llythyren. Gallwch hefyd wasgu Ctrl a V ar ddogfen Word i deipio gair penodol i fewn, a bydd yn uwcholeuo pob darn i chi. Ewch ati i wneud y dasg cywiro yma. Defnyddiwch yr holl gamau gwirio wnaethon ni ddefnyddio. Mae'r darn o vlog yn sôn am wyliau'r person i Ganada. Rhowch y fideo ar saib wrth i chi wneud hyn a defnyddiwch yr holl strategaethau wnaethon ni sôn amdano. Y cam olaf yw darllen y gwaith eto. Sicrhewch fod y brawddegau dal yn gwneud synnwyr ar ôl i Cysill ei wirio. Yna ymlaciwch. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno a chwblhau'r gwaith gyda ni. Am ragor o wybodaeth a thasgau ar y pwnc Cysill a gwirio gwaith, ewch i'n gwefan a defnyddio'r adnodd Cyfathrebu. Defnyddiwch y cod QR i fynd yn syth ato. Cofiwch wylio'r recordiad nesaf sy'n cyd-fynd gyda Pwnc i'r adnodd.